En panne. Tu peux descendre? En panne, plus d'huile, moto coupée. Plus d'huile, moteur coupé. Ah, elle est là, ici, le tableau d'huile, non? Ouais, regardez s'il n'y a pas une fuite. Non, ça c'est pas ça, c'est celui qui est écrasé. Putain. Mets la moto droite. Hein? Mets la moto droite. Pour voir si je vois à niveau. Mets-toi à l'autre côté, non, par là. Ouais, pour te Ouais. retenir au Pousse cas où. là encore. Il n'y a pas de niveau. Il n'y a pas de niveau? À mon avis, il n'y a plus de niveau. Vas-y, tu peux reposer. Regarde si le pied il est bien posé. Ouais, c'est bon. Ouais. C'est bon? Ouais. Fais voir sur la chaîne pour voir si on voit quelque chose. On va téléphoner à Ada. On Ouais. va téléphoner à Ada avec mon... J'espère que le moteur il n'est pas bousillé. Mais putain, cette bécane elle a pas été révisée. Je crois pas. Ça fait déjà le deuxième truc. Hein. L'embrayage et maintenant il n'y a plus d'huile. Et là, si on est en panne ici, on est bien. Parce Bah. que là, de toute façon, je vais pas essayer de redémarrer, je vais niquer le moteur. Bah ça va encore, c'est qu'on n'est pas trop loin de la ville. Il faut aller en ville rechercher de l'huile, un bidon d'huile et on Ouais. met de l'huile dedans. Ouais. En espérant qu'on n'a pas pété le moteur. Parce qu'elle s'est coupée tout seul. C'est peut-être en sécurité. Hein. J'espère. Bon, Date, il va quand même s'inquiéter s'il nous voit pas. Envoie-lui Ah, je vais un appeler. message. Attends, je vais appeler. Bah, elle appelle, dame. Parce que lui, il est fait... Moi, ça je peux pour pas moi. envoyer un message, Ah, mais moi je peux. envoie-lui un message comme quoi on est en panne. Ça décroche pas. Parce que c'est lui qui est... Non, bah c'est tout, il raccroche. C'est parce qu'il a. Il va voir que t'as appelé, il va te rappeler après. Mettez warning peut-être. J'ai même pas mes warnings. Ah si, c'est bon. Je vais me mettre derrière la moto, j'ai pas envie de me faire écraser. Merde, cendrier, il m'a mis cendrier au lieu de Sandrine. Bah il est là. En panne. Là où? Là, il cherche pour faire demi-tour. Ah, il fait demi-tour tranquille là. Non. Avec Dave derrière, il a passé les pieds pour faire un demi-tour là. Attends, il est parti faire du coup, je vais pas les voir. Elle est où? Ah, par là, elle est Ah, parce que je vais pas vous passer. Je vais peut-être pas aller voir quoi. Déjà, on me fait déjà passer pour un pervers, alors là... Ah ouais, bon, alors là.
Il arrête toujours pas. Mais... C'est halluciné, David. Là, il faut aller chercher de l'huile et là, il faut aller chercher de l'huile et puis qu'ils reviennent. Mais je sais pas pourquoi il s'arrête pas là. Pourquoi il s'est pas arrêté là tout de suite? Il cherche à faire demi-tour. Il est parti où? Il est parti où? Il n'a pas besoin de s'arrêter. Et là, elle démarre plus là. Donc, je pense qu'il faudra aller en ville chercher de l'huile pour en remettre. Mais je pense qu'ils m'ont donné une merde, hein, parce que je suis embêtée depuis que je l'ai cette moto. Merde, j'ai pas arrêté ma GoPro en fait.